Maitei horyvéva opavavetépe ha pe ñandatýva oĩ ñande apytépe hína táva Ka'aguasu amandajehára, ndaha'éi táva añónte hína ko Ka'aguasu tuichakue javeve, amandajehára, concejal departamental mbo'ehára Vicenta Cano ha omotenondéva Ateneo rembiapo repatriación-pe mbo'ehára Felicia ichupe ha hérape opavavete mbo'ehára hendive omba'apóvape, umi mbo'ehára Edelio-pe, mbo'ehára Raimundo, Ateneo omotenondehára Campo Nueve ha Raúl Arsenia Oviedo-pe, mbo'ehára Selva Acosta, Ateneo omotenondehára Paraguaýpe, mbo'ehára Sabino Avelar omotenondéva Ateneo rembiapo táva Arroyo y Estero-pe. Avei ko árape oĩ ñanendive ore rojogueru hína che rembireko ndive. Ndaha'éi ko'ág̃a rojogueru akóinte roiko upéicha jopére ajépa. Ha maiteimi upéicharamo opahavetévape, peẽ pemohu'ãva ko mbo'esyry heta vy'apavẽ. Ajerurese opahavetévape g̃uarã ko'ág̃a peteĩ jepopete hatãve, ani jepe opatea ñande pópe. He'ihaguéicha mbo'ehára Felicia oje'e peẽme, ko mbo'esyry ñemohu'ã ojejapóva ymaite guive oso'imíkuri pe mba'asy ruvicha pe pandemia aja. Ha péina ko'ág̃a ohasa rire haimete mbohapy ary ojejapo jey hína. Ha ápe ko árape penendive ko'águi rohasa va'erã Ka'aguasúpe, upéi roho va'erã José Domingo Campos-pe, ka'arumive ko'ápe mbo'ehára Raimundo ha'e ombyaty hína Campo Nueve ha Raúl Arsenio Oviedo ha ko árape romohu'ãta hína Pastoreo-pe. Umíva ko arapegua ha upéi oĩ jey ko'ẽramo. Ha péicha oho heseve, oñepyrũma ko'ápe rohasáma Cordillera rupi, ojejapóma Emboscada, Arroyo y Esteros, ojejapo avei Isla Pukúpe, roho akokuehe Paraguarípe, upépe roike Ujapeýpe, rohóma Ka'asapao, upépe oiko San Juan Nepomuceno tava'i, ko'ápe Guairápe, Distrito de Independencia-pe ojejapo. Ha ko'ág̃a hemby Concepción, Amambay, Alto Paraná, ha Itapúa, Misiones Ñe'ẽmbuku. Umípe oĩ avei tapicha peẽichagua oñemoarandúva ko ñane ñe'ẽme, ajépa, ohecharamóva ha omomba'eguasúva. Ha ápe iporã ñanemandu'ami oĩ rehe mbo'ehára Vicenta ha pe mbo'ehára Edelio avei. Ha'ekuéra pe aty peteĩháme guare, primera promoción, ha pe hendu haguéicha ohasáma mbohapypa ary, treinta años, ja ha'ekuéra oñemoarandu hague ko'ápe. Che avei ajerurese mokõivévape ha herakuérape opavave omohu'ã va'ekue hendivekuéra, he'i chupekuéra g̃uarã peteĩ jepopete mbohapypa ary, treinta años. Ndikatúi avei che resaráivo ápe roñepyrũramo guare, oĩ va'ekue mbo'ehára Edith Benítez ha ápe mbo'ehára Raimundo, ha upéi oike mbo'ehára Felicia, ha ko'ág̃a pehechaháicha heta mbo'ehára oĩma ko'ápe ombo'éva. 1988-pe roju'ypy va'ekue ko Ka'aguasúpe. Ha chemandu'a oiko va'ekue peteĩ aty koichagua ajépa oñemombe'u hag̃ua umi oúva oporandu oikótava pe mbo'esyry guarani ñe'ẽ rehegua, ha ojejapo kuri colegio Francisco Solano López, colegio tuichavéva oĩ Ka'aguasúpe. Ha roime hína upépe roñomongeta kyre'ỹ hína peichahágui osẽ he'i Che irũ peteĩ peichahágui oky térã oĩramo peteĩ apañuãi ndikatúi rog̃uahẽ. Ha peguapy pende apytépe mbo'ehára ha he'i héra, mbo'ehára guarani. Ha péicha jave ha'e oremyengoviáta. Ha omopu'ãma oĩ peteĩ ipo he'i, Nahániri, ha'e orembo'étaramo pe ndajumo'ãinte. Ore ko roikuaáma chupe ha'e ko'ápegua. Péva peteĩ mba'e jetu'u va'ekue. Pe apeguáva ndikatúi ombo'e hapicha apeguávape. Ha pévape mbeguekatúpe Ateneo omoambue va'ekue pe temiandu. Ha ko'ág̃a pehechaháicha pende rogaygua memete pene hekombo'éva. Ha péva peteĩ mba'e tuicháva ha iporãva, ohechaukáva mba'éichapa oĩ heta tapicha ikatupyrýva, iñarandúva ko repatriación-pe. Ha natekotevẽiha katuete ambue ambue táva pegua térã ambue tetãmegua penembo'e hag̃ua. Ha pe peẽ peñemoarandu haguéicha oñemoarandu oimeraẽva tapicha ko ñane retã tuichakue javeve. Ha péa aipotánte peikuaa upéicharamo pe mbohapypa arýpe avei Ateneo ombotýkuri mbohapypa pokõi, 37 años. Ko'ág̃a jaha hína mbohapypa poapýre. Ha pe oñepyrũ haguégui hembiapo ko'ág̃a peve, kóva ko kuatia'atã pe peguerekóva pende pópe, ha'éva hína pe mbo'esyry kua ypy, kua ypy. Péa ohupytýma pende reheve 120.000 rasami tapicha oguerekóva ko kuatia'atã pende reheve, Paraguái tuichakue javeve. Péa ohechauka ñande mba'éichapa oĩ heta mbo'ehára pyréva térã mbo'ehararã, natemimbo'e sapy'ánte omohu'ã pe mbo'ehaópe, ohekáva oñemoarandu hag̃ua hapichahápe ojuhu hapépe Ateneo-pe ha oñemoarandu peẽ ko árape peguerahaháicha ogueraha va'ekue ha ogueraha avei ko kuatia'atã. Pe riregua oĩ peteĩ ko'ág̃a Ministerio de Educación oikytĩva ñandehegui. Ñemba'apo hína peichaháguio ikatu jey oñemoneĩ ñande, ndajaikuaái mba'épa oikóta hína pe umi mburuvicha pyahu oútava hína ikatu peichahágui omomba'eguasu jey ha omohenda jey ñandéve pe ymaveguaréicha, pe mbo'ehára mbo'esyry. Péva umi 120.000 apytégui 30.000 oĩ ojapo va'ekue pe mbo'ehára mbo'esyry. Ha péa riregua ojapóva pe mbo'ekuaahára pe licenciatura, ñande jaguereko 10.000 rasami ko Paraguái tuichakue javeve. Ha umi apytépe oĩ jey oúva oñemoaranduvévo mokõi aryve, ha ñande jaipapáramo un año curso básico, 3 años profesorado, 4 años licenciatura, 2 años hi'ary maestría, poteĩ arýma peve. Ha péa rehegua ñande jaguereko ko'ag̃aitéramo haimete 1000 castellano-pe ja'éva magíster en lengua y cultura guarani. Ha umíva ári jey oĩmi ojapo jey va'ekue mokõi ary poapy, 8 años, oñemoarandu guaraníme hína. Ha umívape oñembohéra tembikuaajára, pe doctor, doctora, ha péa rehegua 140 oĩ ko'ag̃aitéramo. Ha pe oĩma pende távape, mbo'ehára Felicia imemby, ha oĩ hína ko'ag̃aite oñemoarandúva oiko hag̃uáicha chuguikuéra avei tembikuaajára. Péante ikatu hag̃uáicha peẽ pehechakuaa mba'éichapa oĩ heta ñande rapicha ohecharamóva, omomba'eguasúva ohapykueho mbaretéva pe guarani. Oimeraẽva pende apytépe ikatúta osẽ oho oñomongeta tapichakuérandi ha oimeraẽvape ikatúta he'i mba'érepa tekotevẽ ñambo'e pe guarani. Ha pe ndoúiva, ndoikuaaporãiva ndikatumo'ãi he'i mba'érepa tekotevẽ. Ha peteĩva che amombe'úva jepi, ha pe ambyasyvéva pe aikoha rupi ko'ag̃aite peve, oĩ heta ndohechakuaaséiva, 40 por ciento haimete mbytete rupi, haimetete mbytete rupi, ñane retãme oĩ oñe'ẽva guarani añóme, térã oipuruvéva guarani, 40 por ciento. Ha 80 por ciento ikatupyrýva avei guaraníme ha oiporúva avei castellano. Ha umíva, umívape hetave hína umi oñe'ẽ ypy va'ekue guaraníme ha upéi ae oikuaa va'ekue castellano. Ha pe heta ñaiméva ko'ápe jaipuru mokõivéva ikatu ko'ág̃a ñañe'ẽve castellano-pe, ág̃a jaháramo tapykuévo gotyo ñamaña pe ñande rapykuerépe jahecháta ñande pe mitã'i mitãkuña'íme guaraníme ñañe'ẽkuri. Ha péa pe imbaretevéva pe ñane apytu'ũme. Ha ko'ag̃aite peve ñambyasy jaha jave sapy'ánte umi mbo'ehaokuéra rupi ha jajuhu mitãmimi oikéva mbo'ehakotýpe oñe'ẽva guaraníme ha hovái oĩva pe mbo'ehára oñe'ẽ chupekuéra castellano-pe. Ha umi aranduka, libro ja'éva, castellano-pe. Ha umi aranduchauka, castellano-pe jey. Ha ha'e oñe'ẽ guaraníme. Mba'eichaitépa pe peñeñandúta ko'ag̃aite ha ápe mbo'ehára Felicia térã mbo'ehára Edelio nde'íri rire peẽme upe mboyve, oúta mbo'ehára David ha oñe'ẽta ñandéve chínope. Ajupi ko'ápe che ko'ág̃a añe'ẽ peẽme chínope ha avavete pende apytépe noñe'ẽi chínope. Ha che añe'ẽ ko'ápe chínope, ha peẽ peikuaaséta mba'épa che ha'e. Ha ndapevy'amo'ãi, oĩta katuete pende apytépe ipochýva osẽ oho. Ha mba'éicha peichahágui peñeñandúta oĩramo ko'ápe, ko'ã oguapýva tenondépe, ko'ã peteĩ mokõi mbohapy irundy po, poteĩ oĩva tenondépe, ha'ekuéra oñe'ẽ chínope ha peẽ pene rembýva nahániri. Ha che añe'ẽ chínope ha'ekuéra opuka ha peẽ peikuaaséta mba'érepa opuka. Ha peichahágui añe'ẽ añe'ẽ ha'ekuéra hovasy, peẽ peikuaaséta imba'érepa hovasy. Peichaite oñeñandu pe guarani oñe'ẽva ojepurúramo hendive castellano añónte. Ha upéicha rupi heta tapichápe ñamboyke. Pe España ñe'ẽme oĩ peteĩ ñe'ẽ ojepuru meméva heta henda rupi, ha peẽ pehendúva aikuaa rupi, ja'éva py'ỹi tekotevẽha jahechakuaa aipo derechos humanos. Ha ñande jaipurúramo castellano año, ñande ñamboyke umi ñande rapicha derechos humanos. Upévare ndaha'éi vyrorei, ndaha'éi pe guarani peikuaa hag̃ua pe achegety pu'ae pundie oĩva, ndaha'éi pearãnte pejúva ko'ápe. Pende pópe oĩ pehesape'a hag̃ua. Ha ha'éta peteĩ mba'e hypy'ũvéva, ijetu'uvéva, tuichavéva ha hi'ãva opavavete jahupyty. Ha pe tekosãso. Ndahi'aréi peteĩ mitãkaria'y ápe Ka'aguasugua, Oviedogua, puraheihára, itarusu ha'e omenda, ha oreko hikuái peteĩ iñemoñare michĩmíva ha oheka hikuái herarã. Ha osẽ pe mitãkaria'y he'i mbohapy ñembohérata, mokõi castellano ha peteĩ guaraníme. Oho ha'e ojegurévo oñemboguapy hag̃ua pe mitã réra kuatiápe ha ohechávo hikuái pe téra guarani osẽ he'i hikuái chupe nahániri ndikatúi ko'ág̃a oĩ guaraníme. Ha ou ha'e ha omombe'u opavavéva pe ipy'arasy. Ha maymavévante oñanduka chupe pe he'i chupe aníke reñeme'ẽ, aníke nekangy, oñemboguapy'arã ndéve pe mitã réra guaraníme. Ha heta jejopy rire oñemboguapy. Ha péa pe puraheihára oiporavo peteĩ téra ha'éva sã ve'ỹ, sã ve'ỹ. Oiméramo pende apytépe ndoikuaáiva yma ymaite umi español-kuéra oúramo oúramo guare, oreko umi ñande ypykuérape tembiguáiramo, oipokua ha oipykua chupekuéra. Ha oĩ sapy'apy'a ijapytepekuéra isã ve'ỹva, isã sóva, ha tuichaiterei mba'e chupekuéra g̃uarã upéva. Péva castellano-pe hína pe sã ve'ỹ he'ise libertad. Libertad. Ha pe mitã héra guaraníme Libertad, sãve'ỹ. Oiméramo ko'ápe hérava Pedro ndaipotái ipochy chendive, che aipotánte pejeporeka mba'épa he'ise Pedro. Ha Pedro ngo he'ise piedra. Piedra ngo héra ha'e. Ha mávape iporãve, piedra térã pe sãve'ỹ. Ha péichante terakuéra sapy'ánte ndajaikuaái moõguipa ou mba'épa he'ise ág̃a ñande guaraníme jaikuaa sãve'ỹ he'ise libertad. Ha péva avei pe jaipotáva. Péva avei pe pe arapykuéri pe peime'arã. Pe puraheihára oiporavo ramo guare ha'e oipota pe ita'ýra oiko chugui pe sãve'ỹ akoiete, hekove pukukuépe. Libre por toda la vida, ha'e he'i. Iporãitévo pe hemiandu. Ha péicha hi'ã ñamba'apo jahávo ñamboheramimi guaraníme umi ñane ñemoñarépe iporã avei, hetaiterei térã porã oĩ ikatúva jaipuru. Ko'ág̃a henyhẽ ñane retã umi túrko réragui, novéla memete hína. Ha oimía guive ko'ág̃a túrko memete hína. Ha hi'ã péicha avei ñanemandu'ami ha ñamboherami guaraníme mba'épe ijapytepekuéra péicha pe oikoháicha Pedro-re ha mba'e peichaiténte ojehu avei umi túrko apytépe. Aníke pende resay upévagui ha ipahaitépe agueromandu'a ha amomba'eguasuséi penendie umi ko árape ipore'ỹva. Peteĩ imandu'a mbo'ehára Felicia mbo'ehára Teodora-re, ko'ág̃a ipore'ỹva, opyta ápe mbo'ehára Delio, opyta itajýra, mbo'ehára Teodora memby kuña. Ha jepémo ndaipóri ko'ápe ñanendive oĩ pe hi'ánga ñañandu kuaa ko'ápe. Pe ã tuichaiterei mba'e ha péva pe ñane ãngo isãve'ỹ avei. Pe añoiténte pe añeteguáva ha péa hi'ã akóinte ñañandu. Avei ko árape ñanemandu'amíta avei mbo'ehára Sabino Jiménez Ortega rehe. Ha'e ndaiporivéiramo ñanendive, ha'e heñói va'ekue peteĩ ára koichaguápe. Ha umi ha'e hína techapyrã, ikatu pemoĩ ápe Sabino Jiménez-pe, ikatu pemoĩ mbo'ehára Teodora-pe, ikatu jajeporeka ambuévare, ha umi hína umi guaraníme ja'éva ñande techapyrã. Ko ñanepy'akangy ndajaikuaái mba'épa jajapóta, jahekánte va'erã umi umi tapicha rembiasakue ha rekovekue ha ñamañávo mba'e mba'épa ojapo, mba'éichapa oiko kuri, umíva ñanemombarete jeýta, ñanembopy'aguasu jeýta. Ipahápe, aipota opavavetévape g̃uarã heta vy'apavẽ tajahasa porãite ko ára ha ápe mbo'ehára Felicia-pe heta vy'apavẽ ha mbo'eharakuéra hendive omba'apóvape avei peteĩ vy'apavẽ ndetuichapa jepéva akóinte omba'apo rehe ñane ñe'ẽ guarani rakupápe. Ha péicha avei ápe mbo'ehára Vicenta-pe naikane'õiva guarani rapykuéri akóinte oĩva taha'e ha'éva atýpe. Ateneo oĩháme ha'e oĩ avei ha péva ore romomba'eguasueterei. Aguyjevetéma nde mbo'ehára Vicenta ha pe mbo'ehára Evelio Ndehiaréi oje, concejal avei ha heta ñanepytyvõ kuri oĩramo guare upépe. Aguyjevetéma nde peẽ opavavetévape tajahasa porãite ko pyhareve. Aguyje mbo'ehára.